Barundi, uricara ahantu bikakakuvayo, eh? Uricara ahantu ukumva biriko biragwanira mu nda, kimwe naho ngomba ibijumbu, ikindi ngomba ubushaza, bikagwanira mu nda vyumva, eh? Hanyuma wagera ku kazu ka sugumwe naho bikavayo nk'amazi, eh? Aho yashira yabivuze nk'amasuro. Uwo mugwaye ingwara yo gucibwamo, reka tubereke umuti. Kiravyonona bona. Izina ry'umuti nawo ni kanaka. Aha turafise umuti utukura. Uwutora hamwe uriko uracibwamwo amaraso. Tukaba dufise uwusa n'urwatsi. Uwo ni urwatsi, utora wawe warapfuye. Twaragiye mu banyagihugu turawubaha, reka mwumvirize ibishingantahe vyabo. Stop. Urakoze cyane ga dogiteri, reka wabye kubona umunyagihugu ngaha adabonye yarakize n'ukuri. Natubwire ngene byagenze ga mutama, eh? Ego, reka manze ntashe mama wacu. Nabyo gutasha ngaha n'ukuri Oh, urakoze. okay. Yego. Ego, murakoze kumpa ijambo. Nanje ku gazina nkaba nitwa nago naragowe Siriyake. Yaragowe n'ukuri. Ego, aha mubona uwo muti warafashije n'ukuri. Ko murabura bari bampaye usa n'urwatsi rubisi. Mbarere yapfuye. Nari narapfuye. Kare nahora nyene nituma ibisa n'urwatsi rubisi, ariko ubu nituma amahera. Amafaranga gusa n'ukuri. Murabona iyi miduga ibiri niyo gwanje, aha mubona naratunze. Rero nimwashaka umuti muzoze, kuko Reka kuza gatoya, murakoze cyane gose. Murabibona hariya ko umuntu yari yapfuye. Nimwashaka umuti muzohamagara izi nimero zikurikira: ubusa ubusa hamwe n'ubundi busa na bwa bundi busa bubiri. Izo mubona aho hasi, aho ku ntuzenye, aho hasi y'amateleviziyo yanyu. Murakoze. Ukazona iyi miti ivanze n'iyindi, urashobora kurwara nk'indwara za madakara, kwashi, malariya hamwe n'izindi. Hamwe n'aba nazo twabahaye ziri fake fake, ntimuzozihamagare. Uko niko nderuhamagaye.